Hola amigos del Oído de Tut, ¿cómo están? El día de hoy pues estamos una vez más transmitiendo, ya casi para finalizar la semana, pues ya que estamos en jueves. Y pues bueno, como siempre, que Dios los bendiga, los colme de bonanza, amor, salud y prosperidad, que el gran arquitecto del universo siempre esté con nosotros, la ciencia esté de nuestro lado, Yahvé, Alá, Yemayá, y toda la energía suprema, el ente creador, la naturaleza, siempre esté con nosotros. Y sobre todo, siempre brillemos y iluminemos a muchas partes del universo con nuestra energía y nuestra presencia, que nuestro corazón siempre esté lleno de amor, paz, bondad y armonía. Y sobre todo que tengamos un corazón así bien gordo, bien gordo, bien gordo, bien gordo, bien gordo, así, que no nos quepa en el pecho. Y pues bueno, ahora bien, como siempre, el saludo cristiano, que la Divina Trinidad esté presente, que nuestros ancestros se encuentren cuidándonos, que nuestra angelita de la guarda esté con nosotros y sobre todo, pues, bendiciones a todo mundo, buenas vibras y buenos presagios. El día de hoy quiero hablarles sobre el amor a la naturaleza, el amor a los animalitos, el amor a toda esta creación que debemos tener. Y pues bueno, nosotros como humanos debemos de respetar la creación de Dios. Estamos aquí parte del equilibrio de este mundo. No debemos sobrepasar las cuestiones propias del equilibrio de la naturaleza, del equilibrio de Dios, de la creación de Dios. También por eso igual hay muchas cosas que por ahí salen a colación. Nosotros no debemos de exceder el consumo de ciertas cosas. El exceso de carnes, porque desbalanceamos la cuestión del ganado o la cuestión avícola. También debemos saber que los animales deben tener su propio hábitat y si no, nosotros proporcionarle uno que sea adecuado a sus necesidades, no exceder de esa situación y sobre todo tener en nuestro hogar siempre plantitas. Por más que queramos entrar en ciertos lugares, las cuestiones de civilizar o poblar como humanos, debemos de respetar la flora y la fauna que ya existe, porque muchas veces se va perdiendo con el paso del tiempo. Y pues bueno, vamos precisamente con el Oetud a cultivar esas costumbres. Por eso es que nosotros en los espacios procuramos casi siempre tener plantitas, aunque sea pequeñitos. Por ejemplo, ahí hay un aguacate, está un limón, que desafortunadamente se nos quedó así sin ¿cómo se llama? Sin hojitas, pero está todavía vivo. Tenemos rosas, manzanos, una piña, cebollas y otra rosa. Y tenemos una orquídea de árbol por ahí. Hasta otro limón. Tenemos limón criollo y un limón con hojas que es limón dulce. Bueno, nosotros fomentamos el cuidar a todos los animalitos, el fomentar este tipo de cosas dentro de la tierra, porque para el equilibrio de la naturaleza, pues, y la subsistencia del ser humano es primordial el respeto a todo, sobre todo a todo y a todos. Entonces vamos a disfrutar y vamos a conocer de las maravillas del mundo y de la comida que existe, pero siempre con medida, siempre no adecuándolas como tal, sacándolas de su hábitat, pero sí, sobre todo, mejorando la situación de nuestro planeta. No deforestemos y no ayudemos más a, pues, a ejercer el odio hacia la naturaleza. Tenemos que tener un alto o un tope y sobre todo sí sabemos que hay cosas que necesitamos, pero también debemos saber que debemos tener respeto para con los animalitos. Y pues bueno, el día de hoy nos despedimos. Espero que este video pues sea de su agrado y sobre todo entren a nuestras redes sociales, YouTube, Instagram, Twitter, Facebook, blog y otras más.
Así que, y nuestras páginas, El Oído de Tud. Y pues bueno, nos despedimos, que Dios los bendiga, que Dios los bendiga, los colme de bendiciones y gracias, que hoy y mañana y siempre sean días de milagros y tiempos de milagros y de bonanza. Cuidémonos, cuidemos nuestro corazón y que siempre tengamos amor, paz y sobre todo armonía. Unámonos como hermanos, más allá cosanguíneos, siempre sabemos que somos parte de este mundo, parte de la creación del equilibrio y juntos debemos convivir como seres humanos que somos. Ya no pedimos como tanto como hermanos, sino como seres humanos, respetarnos unos a los otros y por favor pedimos que la gente que ande haciendo la maldad, ya por favor, deje de andar haciendo sufrir a los corazones, porque muchas veces hacemos maldades y no nos fijamos a quién herimos. Desafortunadamente, a veces nos justificamos con el libre albedrío o con el equilibrio de la naturaleza, pero eso no es lo correcto. Así que unámonos para el bien y unámonos para la felicidad y la alegría. Por el día de hoy, pues nos despedimos, deseándole que su corazón brille en todo el universo como las estrellas, tan grande, tan grande, tan grande que no quepa en nuestras manos. Abran su mente, sus ojos, sus oídos al conocimiento de la sabiduría y emanen conocimiento y sabiduría sobre sus acciones y mediante sus labios, para que el mundo y el universo los escuche. Así, recuerden que todo lo bueno que hagan, todo lo bueno se les regresará. Y bueno, el saludo cristiano, amor y paz. Y pues bueno, como siempre, como dicen algunas personas, algo así va, o así, creo que así. También deseamos tener un excelente corazón y paz y armonía. Un abrazo. Adiós.